Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. We gean hjoed nei de feestwinkel om ferklaaiersklean út te sykjen foar it feest fan juf. Ik wurd brânwachtman en Janna Joe prinsesse. En Romke? Sjoch mar gau. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Nei de feestwinkel. Kom Tomke en Jannejoe, gean je mei nei de feestwinkel om ferklaaiersklean út te sykjen? Noch twa nachtjes sliepe, dan fiert juf Klaske har jierdei. En alle bern mei dan ferklaaid op it pjutteboartersplak komme. Jannejoe en Tomke ek. Oh, mei ik in brânwacht wêze, Cornelia? Mei in echte spuit en in helm? No, we sille sjen, Tomke. En do, Jannejoe, wat wolsto wurde? Prinsesse, mei in kroan op holle en in hiele lange jurk. Ik wol ek mei nei de feestwinkel. No, doe dan mar. Mar do hoechst dy net te ferklaaien, Romke. Do hast sa'n moai brún feltsje. Nei in skoftke komme se by de feestwinkel. Se sjogge har de eagen út. Oh, oh, wat in slingers! Feesthoeden en petsjes, maskers en ferklaaiersklean. De hiele winkel stiet fol. Dat hûntsje moat mar efkes yn dit hoekje sitte, neist de ferklaaierskiste. En braaf wêze, hear. Romke jout him del. Cornelia siket tusken de ferklaaiersklean. Se hellet in lange jurk út it rek. Oh, oh Cornelia, in prinsessejurk. Dy wol ik ha. Sjoch, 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 ek in kroantsje. Oh, pas him earst mar efkes oan, Jannejoe. Oh, yes! Jannejoe ferdwynt yn in hokje mei in gerdyn derfoar. Nei in skoftke giet it gerdyn iepen en dêr stiet in prachtige prinsesse. Oh, oh wat moai. Jannejoe draait foar de spegel hinne en wer. Oh, wat moai. No, kom mar Tomke. Foar dy haw ik in brânwachtpak mei in echte helm en in spuit. Oh ja? No, kom mar Tomke. Romke ferfeelt him. Nijsgjirrich rint er in eintsje de winkel yn. Wat is dit? Allegear hier. Wêr soe dat op moatte? Op myn sturt? Ik wit it al. Under myn noas. Hy plakt de snor ûnder de snút. Oeh, dat kribelet wol in bytsje. En, en, en wat is dit? Dat liket wol in reade appel. In appel mei in gat deryn. Dit is gjin appel. Wat, wat is it dan? Ynienen wit er wat. Ik triuw de snút troch it gat. Oh, dat past moai. No, no moat ik noch wat op 'e holle. Ah, dêr sjoch ik al wat. Yn in bak leit in prúk mei reade kroltsjes. Hy set de reade prúk oer de earen. Hoe soe ik derút sjen? Oh, wacht efkes. Efkes yn 'e spegel sjen. Romke rint nei de spegel. Hy sjocht deryn en hy falt hast om fan de skrik. Help, help, wat is dat? Dat bin ik net. Dat is in raar ding mar mei mar read hier. Ai, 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 ai. Tomke, Cornelia, Jannejoe en de baas fan de winkel drave nei Romke ta. Oh, Romke! Do hast dy ek ferklaaid. Do bist gjin raar ding, Romke. Do likest op in clown mei dy reade noas en dy prúk. Oh, do sjochst der prachtich út, hear. Echt wier? Echt wier. Ja, echt wier. Hé, wachtsje. Ik ha noch in moaie rútsjejas foar dy, Romke. En in grutte strik. No, dan bist echt in clown. Mar de snor moat wol fuort. Sa, no, no binne jim mei syn trijen in hiel moai stel. Ja! Pak alles mar yn, menear fan de feestwinkel. Wy binne klear foar it feest. It is safier. Hjoed is it feest fan juf Klaske. Tomke is ferklaaid as brânwachtman. Janne Joe hat de prachtige prinsessejurk oan. En Romke? Dy is ferklaaid as clown. Hy giet stikem mei nei it feest. Kornelia bringt se nei it pjutteboartersplak. No, doeg! Hoi! Oh, jonges! Oh, oh, wat bin jim moai ferklaaid, sis. No, no, sykje mar gau in stuoltsje yn de rûnte. Juf Klaske hat neat yn 'e gaten, Tomke. Se tinkt dat ik in echte clown bin. No, no bin ik ek by it feest. Krije we hast wat lekkers? Earst moatte we noch foar juf Klaske sjonge, Romke. Juf Klaske giet op 'e grutte stoel sitten mei de feesthoed op. O, wat bisto moai, Janne Joe. En Tomke, Tomke liket wol in echte brânwachtman. En, en dy clown dy fyn ik ek hiel moai mei dy reade snút. No, um, sille we dan mar in jierdeisferske sjonge? Ja, ja! Ien, twa, telt juf Klaske. Trije. En dan begjinne se allegear te sjongen. Der is der in jierdei, hoera, hoera. Dat kinne we sjen, dat Earst docht Romke net mei, mar dan sjongt er lûd. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Oh, no, wacht even, stil efkes, bern. Ik, ik hear wat hiel geks. Ik, no, ik, ik hear fan woef, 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 waf, waf en sa. Wat docht dat? Dat docht hy. No, hear. No, dat, dat is in nuver berntsje. Mei, mei fjouwer brune poatsjes. En, hè, en wat, wat sit der ûnder dy reade prúk? Twa brune earkes? En, en wat sit der ûnder dy reade bal? In hûnesnút. Oh, dit is gjin berntsje. Dit is Romke! Hy woe ek sa graach mei nei it ferklaaifeest, juf. Oh, no, wat sizze jim bern? Mei Romke fan 'e moarn by ús bliuwe? Ja! Ja, roppe alle bern. En Romke is sa bliid. Mar de reade noas docht er net wer op 'e snút. Sa kin hy better fan de feesttaart happe. Ja. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. Bliid. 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 Ik bin sa bliid, ja hee, ja ho. Ik dûnsje en ik spring, ik sjong en ik swing. Ik bin sa bliid en do? Ik wil mijn dansje dan, hè? Ja. Ja! Mem hat in nije jas foar Pier kocht. Mar Pier moat fuotbalje mei it skoalteam en wol dan syn betovere jaske oan ha. Hoe moat er dit no ha? Oh! Ah, Romke. Pier en Marike sjogge soan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt Marike yniens wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. nije jas. Wêr't Pier syn mem al mei drige hie, hat se dien. Se hat in nije jas foar him kocht. Pier is der net bliid mei. Wat syn mem net wit, is dat it âlde jaske it jaske fan twa kear is. Mei dat jaske oan kin Pier alles twa kear sa goed en dêrom wol er it net kwyt. Hjoed moat er it nije oan ha fan syn mem, ek al wol er dat leaver net. Lokkich is it op de groei kocht en sit it lekker rom. Hey Pier, hast in nije jas? Ja, stom hè? Haha, no ja, wurdst der wol hiel dik yn. Likest wol sa'n opblaasmantsje. Sit der fulling yn? Ja, sjoch mar. Hè? Hast dyn âlde jaske derûnder? Past dat? No, dat sjochst wol. Mar ik hâld de nije jas ticht. Gjin ien dy't it sjocht. Noh, dit is ek net normaal, hear. Wêrom hast it âlde ek oan? Foar it skoalfuotbaltoernoai. Miskien mei ik meidwaan fan 'e middei mei de grutten. Ik bin reserve. It jaske helpt my ek mei fuotbaljen. No, dat hast juster wol sjoen. Middeis sitte Pier en Marieke op de bank by it fuotbalfjild. It liket der net op dat Pier noch ynfalle sil. De skoalle stiet mei ien nul achter en de wedstriid rint al oan de ein. Se wolle der no net in jonkje út groep fjouwer ynsette tsjin dy grutte knapen fan de oare skoalle. Mar de trainer komt al efkes op Pier ôf. Bist kâld, jonge? Wat hast in dikke jas oan? Ik hâld de spieren waarm. Oh, dat is ferstannich. Mar ik tink net dat we dy noch noadich ha. De oaren binne te sterk. Jammer. Oare kear better. Hey, sjoch. Pieter leit te mekkerjen, ús keeper. Dy krige de bal yn it liif. Oh, blinder. Dat liket net sa moai. Ik sil der hinne. Hy bliuwt lizzen. Sjoch, de man fan de EHBO is ek al by him. Se hoege noch mar fiif minuten. Pier, de trainer winkt dy. Doe no, jonge. Keeper! Hast it âlde jaske oan? Ik moat dy trui fan Pieter ha. Dy lûk ik deroerhinne. Dat kin net, jonge. Wurdst hartstikke dik en se gnize dy út. Kin my neat skele. Ik doch it al. Pier avensearre. Hjir, de wanten. Keeperstrui. Wat dochst no? Earst de jas út, jonge. Nee, it is fierstente kâld. No, foarút. Spylje mar. Hey, de kop derby, hè? Wat in portret. Nou ja, mar dochs al ferlern. Kinst dy sa wol bewege? Dêr komme se, Pier. Hâld him, hè? Wow! Woehoehoe! Pier dûkt nei de bal en hy stompt him it fjild yn. Hey! De bal komt fuort werom. In keihurd skot fan tichtby, mar Pier keart him opnij en no hat er de bal klemfêst. Hy sjocht dat de keeper oan de oare kant fan it fjild in ein foar de goal stiet. Dit is syn kâns. Hy jout de bal in lel en wat er al hope hie, dat bart. Mei in grutte bôge sylt de bal it hiele fjild oer en hy ferdwynt yn de lege goal oan de oare kant. De grutte jonges witte net wat se sjogge. Dit ha se noch nea sjoen. Hy sit! Oh, Pier, wat in skot! Machtich! Ho, ien-ien! It wurdt noch spannend! Mar Pier krijt de kâns net om mear goals te meitsjen. Hy stompt noch in hege foarset út de goal foardat de oaren gefaarlik wurde kinne. En dan is de wedstriid dien. De trainer draaft dalik nei Pier ta. Pier, jonge, formidabel. Wat kinsto keepe? In ûntdekking. Do moatst tenei op 'e goal. En dat skot. Net te leauwen. Kin der net by datsto sa sterk bist mei dy lytse poatsjes fan dy. Ah, mei in bytsje gelok. Gelok? Oh jonge, dit wie gewoan grutte klasse. Wêr hast it leard? Dat keepen bedoel ik. Dit is net normaal. Hy sjocht der ek net normaal út. Mei ik nije wike wer meidwaan? Meie? Do moatst wer meidwaan. En yn gewoane klean dan. Hoechst dy net grutter foar te dwaan ast bist. Oh. Oh, sjoch, de trui fan Pieter. Hoe is it mei him? Alwer goed, hear. Foel wat ta, gelokkich. Wêr ha ik myn jas? Dy hast oan. Do bist in aparten ien. No, oant nije wike. Myn, myn nije jas, bedoel ik. Dy hast dêr by de bank útdien. Kom, wy moatte nei hûs. Hy leit der net mear. Ik sjoch him net. Hoe kin dat no? Hast him hjir delgoaid niis? Ha ik sels sjoen. Miskien ha se him nei de klaaikeamer brocht. Kom mei. Ja, sjoch, dêr leit er. Foar de doar. Nee! Oh, hy is hartstikke smoarch. Sjoch no wat se dien ha. Oh, se ha de skuon derop ôffage. Wat gemien, wat in rotsakken. Hy sit ûnder de modder. Oh, dat ha dy oaren dien, jong. Se kin net tsjin har ferlies. Oh, ús mem sjocht my oankommen. Ja, Pier syn mem sjocht him oankommen. Oh nee! Se slacht de hannen foar de mûle. Oh, wat hasto no dien yn fredesnamme, jonge, dy nije jas, hoe krijst it foar elkoar? Ik mocht meifuotbalje. No, en, en doe hie ik my- Fuotbalje, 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 mei de jas oan? Do koest wol net wiis wêze. Nije wike moat ik wer. Ja, ammehoela. Dêr keapje je gjin nije klean foar, smoarge baarch. Asto sa noadich fuotbalje wolst, dan lûkst dyn âlde jaske mar oan. Begrepen? Oké. Ja, dat is in goed idee. No hoi! Ja. De clown. De clown. De clown. De clown. Clown syn klean binne kleurich. Hy makket altyd grapkes. Clown syn klean. Nee, clown hat grutte stappers oan, mar set hele lytse stapkes. Heb ik neus wat hier? Ja. Clown syn klean bin kleurich, sapper de flap. Hy makket altyd grapkes, sapper de flap. Clown hat grutte stappers oan, sapper de flap. Mar set hiel lytse stapkes, stap, stap, stap. Stap, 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 sapper de flap. Clown syn klean bin kleurich, stap, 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 sapper de flap. Stap, stap, stap. Clown syn klean bin kleurich, sapper de flap, sapper de flap. Hy makket altyd grapkes, sapper de flap, sapper de flap. Clown hat grutte stappers oan, sapper de flap, sapper de flap. Mar set hiel lytse stapkes, stap, stap, stap. Stap, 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 sapper de flap. Clown syn klean bin kleurich, stap, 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 sapper de flap. Stap, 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 sapper de flap. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No, hè.